Saluton, mi estas Paulo Sergio Viana, kai hodiaŭ estas la 2 de novembro 2014. Hodiaŭ mi volas prezenti al vi fakte malnovan libron. Mi pensas ke indas recenzi malnovan libron, se ili fariĝis klasikaj legendaĵoj en nia literaturo. Hodiaŭ mi volas paroli al vi pri ĉi tiu romano Mistero Minora. Fakte la tuta titolo de la romano estas Tiel okazis au Mistero Minora. La aŭtoro estas Ferenc Szilagyi, kaj mi konfesas ke nur nun mi legis ĝin, kvankam ĝi estas malnova libro. Min motivis la mencio de Sten Johansson en la esearo Kroze Proze, kie li revuis multajn originalajn romanojn en Esperanto. Kaj mi ne pentis, ĉar ĉi tiu libro estas vere tre bona. Mi forte rekomendas ĝin al vi. Unue la aŭtoro estas al mi tre kara, ĉar mi lernis Esperanton per metodo kreita de Ferenc Szilagyi. Li estis hungaro, kiu longe vivis en Svedujo, kaj en Brazilo oni publikigis portugallingvan version de lia metodo curso prático de Esperanto. Estas tiu curso kiu havas tiun faman figureton de Adamson, kaj la kiu faras la metodon tre amuza. Ĉi tiu libro estas fakte klasikaĵo. Ĝi estas psikologia romano. La enhavo, la historio mem, la rakonto mem estas tre interesa, ĉar temas pri la historio rakontita de obseda homo. La homo kiu rakontas la historion estas obsedita, ĉar li perdis sian amatinon Aneta forlasis lin, kaj post iom da tempo li ĉeestis koncerton, kaj analizante la komponaĵon kiun li aŭskultis, li venis al la stranga iom delira konkludo ke la aŭtoro de tiu muziko estas la murdinto de Aneta. Kaj dum la tuta cetero de la rakonto li persekutas tiun komponiston ĝis li trovas lin, ĉar li estas konvinkita ke li estas la murdinto. Dum la rakonto li tre interese kaj tre detale analizas la komponaĵon, la strukturon de la muziko, kaj per tiu analizado de la muziko li venas al tre kuriozaj konkludoj pri la personeco kaj pri la okazaĵoj mem ĉirkaŭ tiu sinjoro kiu supozeble murdis Anetan. En la fino li trovas la komponiston, li trovas la homon, kaj okazas io neatendita, pri kio mi ne rajtas rakonti al vi. Vi devas mem legi la romanon. Sed la plej bona afero en la libro estas fakte la stilo. La stilo de Ferenc Szilagyi metas lin inter la klasikulojn de nia literaturo. Por ilustri tion, mi petas al vi permeson por legi peceton de la libro, porque vi frandu ĉi tiun stilon pri kiu mi parolis al vi. Aŭskultu bone. Aneta ŝatas muzikon. Cetere ŝia scia vido estas multflanka kaj nekutima ĉe junaj knabinoj. Ŝi eĉ avidas muzikon. Ŝi enspiras kun entuziasmo la klasikan tonaron, sed ŝi ankaŭ saturiĝas sin forgese en la dancmuziko kaj en la danco, kompreneble. Ni dancas hejme kaj dancas en dancejoj, kiam nia monujo permesas. La danco efikas al ŝi preskaŭ frivole, sed eble mi ne tute pravas. Ŝi tamen ne perdas sian klare konservitan delicatezon, sed nur eximilas infanon sen bridan. Heime si cantas multe, si cantas ciam si cuiras teon, ciam si lavas sin, ciam mi tro longe silentas, cae si ne consideras la ocasion convena, diri ion pri io. Sia zum repertuaro estas ege amplexa, el ciu regiono de la musico. Mi mem ŝatas muzikon, sed mi estas nek fakulo, nek aktiva amatoro, nur pasiva muzikĝuanto.
vidu che la stilo fluas dum la tuta libro tiel bele kiel en ĉi tiu pezzo. Ĉi tiu eldono kiun mi sukcesis aĉeti tre facile estas represo de la eldono de Copenhago, de eldonejo Koko, farita en 1958. Kaj ĉi tiu represo datiĝas de 1982, farita de la eldonejo Iltis, Arthur Iltis. Mi garantias al vi ke ĉi tiu libro faras la literaturon, originalan literaturon en Esperanto pli alta. Kvankam ĝi estas ne tre nova, mi forte rekomendas ĝin al vi ĉiuj. Kuran dankon kaj multe da sano.